สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในเกม Vampyr แล้วตอนนี้นะครับหลังจากที่เราจบเควสของการแบล็กเมย์ไปนะเดี๋ยวเรากำลังจะกลับไปแจ้งผลนะครับกับแอฟบูลลี่นะอ๋อที่จริงเราออกโอ้โอเคเปิดได้ไหมโอเค Human blood. Whoever left these marks did so deliberately. Kill it, boy! เอ้า Burn it, boy! Die, Sammy! Yeah! Stay alive! โอ้ยลุมกันใหญ่ Crush the leech, boys! Burn it, boys! โอ้มากันใหญ่แล้วโอ้โหเอ๊ะมันมีอีกตัวหนึ่งอะอ๋อแอบอยู่ที่ติดเหรอโอ้ยมีผงอะไรเลยโอ้โหร้อย Die, vermin! จะมาอีกไหมเนี่ยออกมากันไม่ขาดสายนะครับเอ้ยไม่มีอะไรนะแถวตรงนี้ได้ยินเสียงเหมือนจะมาอีกแล้วอ่ะตอนนี้เรากำลังจะกลับไปที่โรงพยาบาลนะครับโอเคยังอยู่ไหมอ่ะเอ๊ะมีใครอีกอ่ะอ้าว
I would ask you to avert your eyes, sir. Or did you not know it was rude to stare? I knew it. Speak up, Dr. Reed. I like a man who speaks his mind. ในที่สุดนะครับจะเอาอะไรดีอะเขาเชื่อใจคุณอย่างนี้เหรอหรือในที่สุดคุณก็เป็นนักฆ่าเขาเชื่อใจคุณแล้วกันนะ Killed him. He trusted you. And you killed him. Spare me your sarcasm, Jonathan. You are but newly born in this world. พวกเราเป็นแวมไพร์หลังจากนั้นเหรอ We are vampires. We live by leeching the blood from weaker prey. We are Darwin's next chapter, his cynical and perhaps ultimate expression. The situation is somewhat awkward nonetheless. I have not been observed sustaining myself for many decades. I have to say I'm a trifle embarrassed. Anyway, I have concluded my inquiries concerning your blackmailer. I see. Please excuse my agitated state. Under normal circumstances, I wouldn't let anyone see me in this condition. I must confess I have not put an end to the blackmail, my lady. Unfortunately, I could not bring myself to do it. I'm so disappointed in you, Jonathan. I didn't expect this from you. Lady Ashbury, you yourself admitted how ridiculous the sum of money was. I can assure you it was all used for charitable ends. Well, you are full of surprises, aren't you, Jonathan? All right, say I trust you, but you will still pay the ransom. That is only fair. After all, it was you who failed to bring this problem to a satisfactory conclusion. I believe I could agree to that. And since a lady always keeps her promises, I will now answer any questions you may have. เกี่ยวกับความเป็นผู้นำของคุณคืออะไรอ่ะถามไปเลยแล้วกันนะอ๋อยังแยกย่อยไปอีกนะครับส่วนสีช่วยให้คุณสามารถฆ่าได้หรือเปล่าประมาณนี้เหรอ Why does Dr. Swansea allow you to feed on the patients of the hospital? Dr. Swansea is a good and compassionate man. He is trying to find a solution for our hunger. Until that happens, he is clever enough to understand that I only feed upon the dying. What do you know about this Brotherhood of St. Paul's Stole? The Brotherhood is well known amongst London vampire society. As long as our kind is discreet, and as long as they do not interfere, we have come to a mutual understanding. ก็คือเหมือนประมาณว่าต่างคนต่างอยู่ประมาณนั้นนะ And no one suspected you of the murders. As you well know, suspicion has recently fallen on me of killing for pleasure. But you have my word, Jonathan. I take no pleasure in taking a life. ถามอายุจะน่าเกลียดไหมเนี่ย I know this is beyond the pale, but may I inquire your age? Really? And I thought you were gentlemen. If you must know, I'm 27. I've been 27 for a long time now, and 27 I shall remain. โอเคอายุ27แล้วเนี่ยอายุ27มานานแต่นานแล้วจะ27ตลอดไปอยากรู้ว่าใครเป็นคนทำให้ And เป็น who bestowed upon you this eternal youth? My maker. He left this isle a long time ago. แสดงว่านานมากแล้ว Very well, but I believe there is more to this than you are saying. A lady has to have some secrets. โอเค Why did you save me in the canning factory? I could hardly stand by and watch such a promising young blood as yourself be torn to shreds by some gutter scowl.
อืมลองถามเขาจะรู้ไหมว่าสกาลคืออะไร What type of vampire is a skull? Not a true vampire, the deformed offspring of lesser vampires. It is a shame these creatures run wild, slaves to their baser instincts. ไม่ใช่แวมไพร์ต่ำกว่าแวมไพร์William Bishop wasn't the vampire that created me then. No, Jonathan. Whatever their strength and demeanor, Skulls are the progeny of careless vampires. It cannot be the other way round. แสดงว่าเหมือนประมาณว่าสกาลไม่สามารถสร้างแวมไพร์ขึ้นมาได้อะเยอะเลย I've been away from London and England for 3 years. This isn't the city I remember. Things have gone from bad to worse here, Jonathan. I've lived in this city for a long time, and I've never seen it like this. โอเคก็คือเหมือนกับว่าเขาก็อยู่ที่นี่มานานแต่ก็ไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนนะครับ The Spanish flu has hit London that bad. Yes, but it's not just that. I've heard things. Things I've not heard for a very, very long time. There are whispers in the shadows. Something far worse than the Spanish flu is here in the city. มีบางอย่างที่อยู่ในเงามืดที่น่ากลัวยิ่งกว่าไข้หวัดสเปน What is it you fear? Fear has long since flown this form. But there is something malevolent circling us. I feel fear is merely waiting in the wings. เดี๋ยวลองถามถึงนักล่าแวมไพร์ก่อนแล้วกันนะ When I awoke, changed, I was chased and attacked by vampire hunters. Prepared and well trained. Though I can't be certain, more than likely it was the once glorious Guard of Priwen. เคยรุ่งโรจน์ Once glorious, but still dangerous. They have seen better days, but all fanatics are dangerous. You would be wise to stay clear. They are sworn to destroy our kind. You make them sound like some sort of cult. More a society, and like all the best ones, a secret society. I thought them almost gone, but it seemed they have been recruiting. เหมือนได้รับการสรรหามาแบบนี้เหรอ Are there many vampires here in London? Immortals are of a rare breed, and we often tend to hide. But you may occasionally meet some of us at night. Do you know any of them? Have you an idea of the identity of the vampire who attacked me? You mean your maker? No, Jonathan, I have no clue. But I fear he or she is as careless as cruel. To let you discover your new condition by yourself. What do you mean? Every now and then, you may discover an immortal in the deep of the night. But we are a rare and reclusive breed. Our progeny is almost never accidental. โอ้มีสายพันธุ์แบบแรด้วยนะครับสายพันธุ์หายากนะ Wow! Will they all be as affable as you, my lady? I do not see why not. But remember, even the shark smiles before he bites. That sounds like a lesson from experience. Vampire politics are as intricate and sometimes tedious as a game of chess in a gentleman's club. I've learned from experience it is best to decline to play. ข้อมูลเยอะเลยนะ I've been hearing a voice talking in my head. Is this some kind of insanity? It feels like the voice of the vampire that created me. Hush. Tell no one this. It would be unwise to talk of such things amongst British immortals. Speak no more of your maker.
How could this cause offense? Only the powerful immortals can mentally call to their progeny. No vampire or hunter will sleep easy, knowing that an unidentified elder is stalking the streets of London. อ๋อมีผู้อาวุโสอีกแล้วผู้อาวุโสเหรอExcuse my forwardness, but are you my maker? Me? Goodness, no. Only a foolish immortal would create a progeny without taking precaution, and I'm no fool. คือคนที่จะสร้างแวมไพร์ขึ้นมาใหม่ต้องระมัดระวัง I don't understand. Why was I created and then left for dead? That is a question only the one who made you can answer. It's not normal practice. I doubt even if you find him, he will answer you, considering how cruelly he treated you. So me being a vampire could have been a mistake. I very much doubt it, Jonathan. Contrary to the legends, it is not as simple to make another vampire by just biting someone. มันไม่ใช่เรื่องที่แค่ว่าไปกัดใครแล้วคนหนึ่งจะสร้างแวมไพร์ขึ้นมาอย่างเงี้ยนะ I'd like to avoid creating another vampire by mistake anyway. Tell me, how is it done? The process is dangerous. It could even kill your potential progeny. If you did decide to sire an offspring, they must drink of your blood, Jonathan. A vampire? Is that what I am? What we are? Such a crude word, defined by penny dreadfuls and drunken hacks. No. You are now an Ekon, and that you shall remain. แอคกอนกับแวมไพร์ต่างกันยังไง Are you an Ekon too? Yes, I am. We are the closest thing to what man refers to as vampires. Forget what you think you know about us. แล้วตกลงแอคกอนคือแวมไพร์หรือเปล่า นี่แหละอยากรู้มาก So we are Ekons. How can I identify us amongst other vampires? How to put it? All Ekon are vampires, but all vampires are not Ekon. We are but a branch of the immortal tree. โอเค คือแวมไพร์คือชื่อเรียกทั่วๆไปใช่ไหม คือแอคกอนเนี่ยก็คือเป็นแวมไพร์แต่ไม่ใช่หมายความว่าแวมไพร์ทุกคนจะเป็นแอคกอน โอเค ประมาณนั้นนะ จบ I แล้ว bid นะค you รับ farewell. For now, my lady. I must quickly analyze the blood I took from Nurse Crane's patient. โอเค ต่อไปเราต้องไป Another night with the glorious วิ battalion of เคราะห์เลือดนะครับ discussed on every street corner. The daily news. เป็นวิเคราะห์เลือดของชายคนนั้นนะที่เราได้มา เหมือนจะขึ้นผิดด้านนะครับ วิ่งไกลหน่อยแล้วกัน เอาล่ะ เราวิเคราะห์เลือดกันก่อนนะ อันไหนนี้นะ นี่ไง ได้อะไรอ่ะ อ๋อ เป็นยาเพิ่มสตามิน่านะครับ Razvan Vasily was infected by Spanish flu, but also has the highly unstable blood of the Skulls. Is the London vampire epidemic transmitted through the flu? I should talk to Dr. Swansea about it.
โอเค1,900แล้วภารกิจอัปเดตก็เดี๋ยวคงต้องไปคุยกับดร.สวนซีหน่อยนะครับก่อนไปเราขออัพสกิลนิดนึงเพิ่มการรักษาหน่อยนะโอเคพวกนี้รู้สึกจะใช้รู้สึกจะใช้เยอะนะ500เหรอคุ้มไหมเดี๋ยวจะอันนี้ใช้ 1,000 นะครับน่าจะไม่พอทั้งหมดเลยตอนนี้เลเวล2นี่เลเวล2นี้ก็เลเวล2นะครับจริงๆเรื่องการกัดเราไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะนี่ไหมเพิ่มเลเวลโอ้โห600เป๊ะเลยเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับเอาเท่านี้ก่อนก็ในช่วงประมาณ3 เดือนที่ผ่านมานะครับก็คือตำรวจสงสัยว่าลอนดอนนะครับไวท์ชาเพลนะครับไวท์ชาเพลเนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นพื้นที่ของตลาดมืดนะครับเป็นพวกตลาดยาตลาดมืดของยานะครับแต่ว่าก็เป็นเพียงแค่ข้อสันนิษฐานนะครับแต่ว่ายังไม่มีหลักฐานหรือการตรวจค้นพบหรืออะไรนะครับก็ประมาณนั้นก็คือกลายเป็นว่าไวท์ชาเพลกับกลายเป็นที่ว่าเรียกว่าอะไรคือคือสามารถต่อสู้กับโลกได้ดีกว่าเขตอื่นๆนะครับคือเขตอื่นๆส่วนใหญ่จะร้ายแรงนะครับแต่พอเป็นไวท์ชาเพลเนี่ยค่อนข้างจะมีความมั่นคงนะครับจริงๆอาจจะก็เพราะนางพยาบาลคนนี้ด้วยนะครับที่ว่าไปแบล็กเมย์นะครับเพื่อได้เงินมาก้อนหนึ่งแล้วก็เอายาบ้างอะไรบ้างมารักษาคนป่วยที่ไม่สามารถที่จะไปที่โรงพยาบาลได้นะครับโอเคหลังจากที่เรารักษาคนไปแล้วนะครับก็สถานะสุขภาพก็ถือว่าคงที่นะถือว่าโอเคดีขึ้นหน่อยตอนนี้อยู่ที่ 83% นะครับว้าวเดี๋ยวเราต้องไปคุยกับดร.สวอนซีนสักหน่อยนะคะอยู่ห้องหรือเปล่าอยู่นะฮะ Evening, Edgar. Could I get your professional opinion? Please speak, but I have something important to tell you. This strain of flu, it's very different from the one I saw in Europe. It's downright peculiar. Really? What makes you say that? I've just looked at the blood of one of our recently deceased. I see. Do you have anything more to go on? This disease spreads and looks like the Spanish flu, but its effects differ greatly. The London strain is different from the continental one. This is very interesting. Did you find something else? นอกจากตัวอย่างเลือดแล้วเรามีอะไรมีไหมมีมั้ง Yes. Unlike the flu, the infected begin to show an increase in outwardly aggressive behavior. More than simple agitation. Once docile people become violent. You mean like rabies? Is there a chance we could create a vaccine, Jonathan, like Pasteur? By the stole, that would be smashing. There's a lot we're not seeing here, but it is spreading and quickly. If we don't act, the whole city could be lost.
But Jonathan, we've a fantastic opportunity sitting right here in front of us. A weapon of choice. What on earth do you mean? Why, you, my dear boy. With your expertise and your blood, we could isolate the properties that course through your veins. Think about the possibilities. เดี๋ยวนะ คือหมายความว่ายังไง จะให้เราวิเคราะห์เลือดตัวเราเองเนี่ยเหรอ แล้วจะทำให้ทุกคนเป็นแบบเรา เพื่อช่วยเหลือป้องกันจากโรคไข้หวัดสเปน อย่างเงี้ยเหรอ จะดีเหรอ มันไม่ใช่ว่าจะดีหรือไม่ดี มันถามว่ามันสมควรหรือเปล่า มันอันตรายเกินไปไหม But the risk of infection using vampire blood could compound the situation. I know, but your blood now carries remarkable regenerative properties. With our minds and your blood, there's nothing we couldn't cure. We'll discuss this more later. Thank you for your time. No, thank you, Jonathan. But as I said, I needed to talk to you. I have some rather bad news. Yes? I'm afraid it's your sister. My sister? She's to be buried this evening at Whitechapel Cemetery. Your mother published the obituary this morning. I see. I'm sorry, Jonathan. Please accept my condolences. ทำไมสวรรค์ซีถึงอยากให้เราใช้เลือด ในตัวของเรารักษาคนทั้งหมด มันจะกลายเป็นการสร้างแวมไพร์ขึ้นมาอย่างเงี้ยเหรอ แล้วก็สร้างเป็นอาณาจักรของเราอย่างเงี้ย มันดีเหรอ อ่ะตอนนี้เรายังไม่ค่อยอยากจะคิดอะไรนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปนี่ก่อนนะ เป็นคำถามที่ทิ้งไว้แล้วกัน ถือว่าเป็นคำถามที่เราทิ้ง I never thought I would have to attend my murdered sister's funeral. Mary, I can't forgive myself. I'll find the truth about what happened to us. I swear. เมื่อกี้เราไปทางขึ้นไปบนห้องตัวเองนี่ยังเร็วกว่านะรู้สึก ถูกไหม ถูกนะครับ หนู I have this thirst for blood. I can't believe I'm doing this. โอเค เราเตรียมไว้ก่อนนะครับ เราไม่รู้จะเจออะไรยังไง โอ้โหเพียบเลย Best turn around if I were you. Let's pin it down! เอ้า ไม่ยอมเหรอ Kill all you deserve! รู้ได้ไงว่าเราเป็นแวมไพร์ อยู่ข้างในนี่เองนะ เราอุตส่าห์จะไปแบบเงียบๆแต่ไอตัวพวกนี้กลับไม่รู้เหรอ
sister. I don't know if I have the strength. เดี๋ยวนะเหมือนจะได้ยินเสียง What do you want? Somebody help! What do you want? Somebody help! ใครเนี่ย Are you all right, miss? I don't know. Who were those people? They wanted to kill me. Why? They've lost their minds in the epidemic. They won't come back for now. You seem to know a lot about them, sir. I'm Dr. Jonathan Reed. I'm investigating this disease. I am Xiaoxun. Thank you so much for helping me, Mr. Reed. I must go to the cemetery now. Goodbye. Shouldn't you go back home, where you'll be safe? Maybe later. But for now, I need to talk to my husband at the cemetery, Mr. Reed. ยังคุยอะไรไม่ได้นะครับ เมื่อกี้เราก็ลืมดูสุขภาพไปด้วยนะ ชื่อเรียกลำบากมากเฉาชวนหรืออะไรสักอย่างนะครับออกเสียงยากก็เป็นคนน่าจะเป็นเชื้อสายจีนนะครับแข็งแรงดีโอเคตามใจแล้วกันจะไปหาสามีก็ไปเถอะ It's locked, all right. โหก็ไม่มีอะไรนะในนี้เดี๋ยวอาจจะต้องมีเควสเกี่ยวกับผู้หญิงคนเมื่อกี้นะครับI have this thirst for blood. เดี๋ยวไม่รู้จะต้องเจอแบบพวกสเกลหรืออะไรพวกนี้หรือเปล่านะอยู่ทางโน้นใช่ไหมศพของน้องสาวเราโอ้โหแพ็คคู่อีกแล้วโอ้อยู่ไหนสุสานเขาแบบอยู่ใกล้ซากศพของเคลคอกเดี๋ยวนะเคคอกเดี๋ยวคุ้นๆอะเหมือนเราจะเป็นคนกัดเขาตายหรือเปล่าใช่ไหมนี่ไง
น่าจะอยู่ข้างบนนะหลุมศพของเขาแบบดูสลับซับซ้อนมากนะคือมีหลงอ่ะ Since I can't reveal myself to my mother now, I must find a discreet spot to attend the ceremony. Mother, why have you come here? This is proving far worse than I imagined. อ๋อไม่สามารถแสดงตัวกับแม่ได้แต่แม่เขามาอยู่ตรงนั้นใช่หรือเปล่านั่นน่ะแล้วเดี๋ยวเราจะทำไงอะแสดงตัวไม่ได้อะ This is despicable. กินหนูไปพลางๆก่อน I can't believe I'm doing this. ทางนี้ไปไม่ได้นะครับอ๋อนี่ไงI am the resurrection and the life. He that believeth in me, though he were dead, yet shall he live. And whosoever liveth and believeth in me shall never die. We commend unto thy hands of mercy, most merciful Father, the soul of our sister departed, and we commit her body to the ground. Earth to earth, ashes to ashes, dust to dust. Why kill my Mary and stick her here in this cold, god-awful place? These are the legal requirements for the epidemic, madam. Avery, I feel so tired. Please take me home. Yes, madam. Oh, Mary. What have I done? If I could only change one thing. One thing. This is a nightmare. Jonathan, there is nothing you can do but accept it. What brings you here? I thought you could use the company. I am so sorry for your loss, Jonathan. เราจะตอบแบบกลางๆไว้ก่อนแล้วกันนะครับ She was a good person. Vibrant, full of life. She was kindness incarnate, my Mary. You're a good person, Jonathan. And a young Ekon. A newborn cast into the night without so much as a candle to guide your way. She had been scouring the most dangerous parts of London in search of me. And it led to her death. Jonathan, don't. I still hear her last thoughts. They echo in my head. Her mind shattered, and it haunts me. Jonathan, stop. Listen carefully. You must come to terms with this. You must learn to live with what happened. Uh ต้องทำใจเหรอเราต้องทำใจอ่ะ
เดี๋ยวบอกมาดิว่าแบบว่า How ยั is งไง it possible? Tell me. Is it so easy to take a life every night and then just smile and nod at those you spared? Don't you see? You're doing the work of our enemies, feeding your remorse. We are weakest when we grieve, and the guilt blurs our senses. And so this is why you're here. To warn me. You felt this pain yourself. You too have endured this. I don't want to lose you, Jonathan. I've lost so many friends. Loved ones I cherished. Pray for Mary's forgiveness, if you must. จะทำตามคำแนะนำไหมไหนๆเขาก็อุตส่าห์มาเพื่อเตือนเรานะครับ Thank you, my lady. I will. Good. But be careful. If I found you here, others may too. What should I do then? St. Mary's Church is not far from here. Go there and make your peace. Find the solace you need. My lady wants me to confess. No, Jonathan. It's you who wants to confess, I think. แนะนำให้เราไปโบสถ์นะครับ โบสถ์เซนต์แมรี่เสียงดนตรีคือเหมือนจะเจออะไรอะนั่นไงถ้าตัวเล็กเรายังพอผ่านไปได้โดยที่มันไม่ค่อยรู้นะ แต่ไอตัวใหญ่ยังไงเราก็ต้องลุยอย่างเดียว ไม่ค่อยอยากจะฆ่าเท่าไหร่นะ And off to church he goes, a newborn seeking divine consent to lick the blood from the soft and pointy crown. Who are you? Make yourself known. Newborn, you reek of guilt and pointless compassion. Shed your skin, forget your old weaker self. What do you want from me? Ascalon does not approve of lone wolves who bring unwanted eyes to our pastures. So your name is Ascalon. Ascalon's will is vampire law. Learn them, abide by them, or I shall return as your judge and jury. These immortals try my patience with their plans and unsolicited counsel. ก็ดูจะน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะดูดิจะโดนกัดไหมอะตามไปแล้วน่าIt's not a place for you, sir. Are you deaf? อ๋อตรงนี้ก็เป็น
อ๋อคือโบสถ์นี่คือโบสถ์ที่เรามาตอนที่เรามาเจอตอนมาหาข่าวนะฮะข่าวตอนที่แบล็กเมย์นะครับ How am I supposed to interview them? เนี่ยนักข่าวอยู่แล้ว Good evening, Doctor. Can I help you? ยังไม่มีอะไรนะครับยังไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้อง Goodbye, Mr. Darby. Farewell. เราไปที่โบสถ์เลยแล้วกัน I'm cheap and I'm clean, I promise. อันนี้ใครเนี่ย Don't be shy, handsome. What can Christina do for you? I'm not looking for what you're selling, but I'd like to ask you a few questions, if I may. I'm a doctor, Dr. Reed. All right then, but be quick, though I usually get paid when I open my mouth. เดี๋ยวลองถามดูหน่อยนะ Christina, have you been examined? The epidemic is spreading fast in London, and you could be exposed, or expose others. I don't like doctors or hospitals, but I don't like you asking questions. Considering your line of work, I assure you it is only a matter of time before you have health issues. If it is going to happen, it will happen. Right now, I need money. That's what's important. โอเคไม่ชอบโรงพยาบาลไม่ชอบหมอนะครับต้องการเงินมากกว่า You can put your own life in danger, that's your decision. But what about your clients? If you're contaminated, you will put them in danger too. And you think that would worry me? If you knew the men I deal with, their health would not be what you'd worry about. การเกี่ยวกับการสืบสวนของเกรตันดาร์บี้ Clayton Darby claims he will expose the crisis in Whitechapel to all of London. Do you believe him? I believe Clayton's courage will erode with time, until he finally leaves Whitechapel to start another fight somewhere else. Are you talking from experience? I've seen your type come here to get a good fuck in a cheap room or a dark alley before going back to their fancy houses in the West End. Why this skepticism? How can you speak about starvation if you've never been hungry? Or about poverty? Or anything else you have never suffered from? โอเค Tell me about yourself. Are you joking with me? People don't usually come to see me for conversation. I have no interest in your work. I am, however, curious as to what led you into this career. Short story. The war, exile, and England. This country is not especially welcoming. I've been refused many jobs because of where I am from. I had few options left. โอเคที่ต้องมาทำอาชีพอย่างนี้เพราะหางานอย่างอื่นไม่ได้แล้วนะครับจะบอกให้เขาพยายามหางานอย่างอื่นก็ไม่ได้นะเพราะเขาก็บอกแล้วว่าเขาหางานไม่ได้ไปที่ไหนก็โดนปฏิเสธนะครับเราไม่ตัดสิน I always thought I was the master of my own fate, but now I know we don't always have control over our lives. I don't judge you. You know, this money is not only for me. I have good reasons to need this money quickly, but it is not your concern, Doctor. ถามเกี่ยวกับพ What ยา do บา you ล know about Nurse Crane and her dispensary? That woman is a saint. She's living proof that a strong will is sometimes all you need to make a difference. โอเคหมดแล้วนะครับ Goodbye, miss. Take care of yourself as best you can. โอเคเขาสงครามนะครับ แล้วก็ไม่ใช่คนอังกฤษคุยกับบาทหลวงต้องคุยกับบาทหลวงหรือเปล่าเนี่ยมีทางเข้าไหมเนี่ย
Good evening, Mr. Whitaker. It's Father Whitaker, my son. So, are you still lost in your rational delusions? ไม่รู้เคยผ่านมาหรือยังเนี่ย Have you any friends? Any family left in these terrible times? No. But I have a disciple I see as my son. He is so devoted. I sent him to preach the good word in the heart of this corrupted city. Where did you send him? I sent Samuel to the Stonebridge Cemetery, where the pestilence and evil grows night after night. อ้าวส่งลูกศิษย์ไปอ่ะ You sent him on some preaching crusade during the epidemic. As a true believer, Samuel will fear no evil while he walks through the valley of the shadow of death. คือส่งลูกศิษย์ซามูเอลไปเผยแพร่เรื่องอะไรนะเหมือนกับการทำสงครามครูเสดในกลางเมืองที่กำลังแพร่ระบาดมีโรคแพร่ระบาดคิดได้ไงวะ What do you mean when you say that I am more lost than you thought? All scientists are entangled in a world of causes and consequences, and most of them can't see the plain truth. Quite a judgmental opinion, if you ask me. But what do I know? Blinded by science as I am. Well, you are seeking answers, aren't you? Answers about the Armageddon about to strike the city. Answers about the hidden truth. Well, I suppose I can spare a few minutes listening to your so-called truth. As a doctor, you must be aware of the decimating epidemic. But let me tell you that this so-called Spanish flu is just the beginning of the end. What do you mean? The beast is finally revealing itself, corrupting the flesh and the heart of men. With my own eyes I have seen them, those minions from the abyss. ลองถามเขาหน่อยไหมว่าเขามีแผนอะไรเขาก่อนเราไม่ได้อยากคุยกับเขาเท่าไหร่ And what would be your answer to this biblical threat? We must fight the disease before this legion outnumbers us, but not with scalpels and microscopes. No. What is left then? Cleansing fire. โอ้จะให้ชำระเมืองนี้ให้สะอาดด้วยไฟเนี่ยนะ Tell me, Tobias, what exactly is your plan concerning the cleansing of this city? God will recognize his own. More than once this city has risen from the ashes, hardened and purified by the flames. คือความคิดเขาคือจะไม่พึ่งวิทยาศาสตร์แต่จะให้ใช้ไฟเผาเนี่ยนะเพื่อเป็นจุดรู้สึกจะไม่พูดดีกว่านะครับ Science and progress are our only hope against the monstrosity hidden behind this epidemic. See, Doctor? Now you acknowledge the presence of evil within the city's walls. Now you start to admit the truth. คำแนะนำล้มเหลว Have you recent news of Nurse Crane and her dispensary? That woman is as depraved as Jezebel, and she deserves the same fate. Really? Why is that? This woman runs no medical facility, but a temple to the false prophets of science and debauchery. And she has many accomplices, I heard. คือจะให้พูดยังไงคือเราไม่ได้ว่าใครนะแต่ว่าคือหมายถึงว่าบทบาทตัวละครตัวเนี้ยคือเป็นเหมือนพวกยึดติดหรือเปล่าต้องใช้คำนี้ไหมยึดติดอยู่กับศาสนาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าอย่างอื่นผิดไปหมดนะครับ
อ่ะโอเคเราคงไม่มีอะไรที่จะต้องถามแล้วเนาะ I have had enough for tonight. Goodbye. สงสัยต้องไปทางข้างหลังนะครับแล้วเดี๋ยวจะเจอกับสเกลอีก3 ตัวนะหรือเปล่าเจอนะครับอ่ะโอเคมาจบไหมหาของหน่อยเอาไว้ทำยาทำของที่เราได้มานี่เอาไว้ทำยาได้นะครับไม่ก็เอาไว้อัพอาวุธได้อะไรได้นะครับเก็บอะไรได้เราก็เก็บนะจิตรกรนี่ยังอยู่อีกนะอ้าวที่จริงอ๋อถ้ามาตรงนี้ก็เข้าได้แล้วตอนแรกประตูนี้ล็อกอยู่นะครับตอนที่เราทำเควสแบ็กเมย์นะครับทางนี้เข้าไม่ได้นี่คือนี่หรือเปล่าคนเนี้ยคาเมเลียนั่นใช่จริงด้วยนะครับคุยหน่อย Good evening, miss. I'm Dr. Reed. I'd like to ask you a few questions. I know what you're thinking. A tall stranger who meets a girl in the street at night. It reeks of the penny dreadfuls. But I mean you no harm, truly. I know you understand what I'm saying. Your silence has nothing to do with you being mute, does it? ตอนแรกว่าเหมือนที่ทราบมาก็คือเหมือนเธอจะเป็นใบ้ด้วยใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเราบอกว่าเรารู้ว่าเธอทำงานให้เคลนนะนางพยาบาลเคลนด้วยการใส่วอเชอร์ไว้ในกระถางเพื่อแจกวอเชอร์นะครับ Melia, I know you work for Dorothy Crane. Please tell me about her secret dispensary. A stubborn and mute comrade. Nurse Crane and Darius Petrescu have been clever. Tell me about Richard Nithercott. I understand he is quite fond of you, Camellia. ก็ไม่บอกอะไรอยู่ดีนะครับ Hello, Camellia. How are you, partner? Come on, girl. Smile. Don't you know Dorothy and I have an agreement? We're on the same side. No? All right then, as you wish. ถามอะไรไม่ได้เลยไม่ได้ข้อมูลอะไรเลยนะครับ Very well. Goodbye then. ไม่ได้อะไรเลยต้องเข้าประตูนี้นะครับเราผ่านไปโดยไม่เห็นได้ไงเนี่ยมัวแต่วิ่งนะครับไม่ได้มองข้างทางเปิดร้านเฉพาะเวลาเหรอโอ้ยนี่ใกล้สว่างแล้วเหรอโอ้
ไปเข้าโบสถ์ก่อน Yes? What is it that you want? I'm sorry to disturb you at such a late hour. No worries, my son. I'm still quite awake, having just returned from a funeral. Yes, I know. I've forgotten what I wanted. I don't know. May I help you, child? You seem somewhat perturbed. I haven't the strength to cross the threshold. I wish to pray, to cleanse my soul. The church is shut by order of the bishop. But I'm still the vicar of St. Mary's, if that is any use to you, my son. เอายังไงดีอะไม่ต้องการเพื่อนเอากลางๆแล้วกัน You seem to me a good soul, Vicar. But this is a personal matter. There are no secrets from God, my son. If your heart needs comfort, consider me your chapel. For I can be as silent as stone. นี่เป็นข้อกังวลส่วนตัวเอาไงดี I've words for one departed. They're not for living ears to hear. Your eyes burn with rage, yet I see the pain that lies beyond. I am here to lighten the burden of all God's creatures. Whatever you tell me is between us and the Lord. Very well, priest, as you seem quite adamant. Open your heart, my son. Tell me what burdens you. With whom do you wish to speak? เธอเป็นน้องสาวของผมไหม She was my sister. You seem so troubled by the loss of this girl. What happened to her? จะบอกว่ามันเป็นอุบัติเหตุก็ไม่ใช่นะ She was murdered. I see. And how are you feeling, my son? เธอเสียชีวิตเพราะผมแล้วกันนะ She died because of me. How do you think I feel? I have a final question for you, my son. This is of the utmost importance. Ask your question, Vicar. What words would you like to say to your poor sister? ใจพูดอะไรล่ะบอกว่าจะหาผู้รับผิดชอบมันก็นะมันก็เราก็เป็นถึงจะไม่ใช่ต้นเหตุจากเราทั้งหมดแต่เราก็เป็นคนฆ่าไง Oh no! I killed you. There's no excuse. My dear Mary, forgive me. You have been heard, my son, and your burden will lighten if your words are sincere. Go in peace now and live your life in the way she would have wanted. แล้วก็ There. I confessed to that vicar. Do I feel better? Only time will tell. สารภาพไปแล้วรู้สึกดีขึ้นไหมโอเคเดี๋ยวเราต้องกลับไปคุยกับส่วนซีต่อนะ Leech spotted! Watch out, boys!
โอ้ยใช้ลำแสงมาอีกแล้ว No rest for the โอ้โห wicked. โอ้โห Lord, give us Have no fear, brothers. โอ้โห โอ้ยฮึบฮึบ I shall fear. Filthy piece of shit! แหมรู้สึกว่าจะมีอะไรนะ มีคาถาอะไรสักอย่าง เหมือนมีตัวอะไรกำลังกินอยู่ น่าจะเป็นสเกล ตอนนี้เราต้องกลับไปโรงพยาบาล โอเค ไม่มีเวลา เล่นนะฮะ ไม่มีเวลา เนี่ยยังต้องเจออีกหลายตัว Die, vermin! Easy running, boys. We can deal with this vermin. อย่าเล่นกับไฟนะใช้ไฟมันไม่ดี มันอันตรายรู้ไหม Remorse and pain are precious when binding you to the earth. You. I remember you.ใครล่ะเนี่ย หรือว่าจะเป็นคนที่สร้างเรา Fear be gone. I would harm no child of my making. This is your doing. You made me this creature. What are you? I am the land. You are our champion. ทำไมถึงต้องพูดเป็นปริศนา พูดมาตรงๆไม่ได้เหรอ Riddles and rhymes. You took my life. Now you insult my mind. Be stilled, my child. I bring understanding. What is it you seek? This age is sickly. An ancient poison, an older rage, brewed in a cauldron newly forged. This has something to do with the epidemic. Seek truth, my champion. Defeat the serpent of knowing with iron spur. I've had enough of others making decisions for me, pretending to know how I should feel or behave. So the vampire who made me is some sort of disembodied entity? Or was he just projecting this vision in my mind? Maybe Edgar can help me with this one. สรุปคนนี้หรือเปล่า ที่ทำให้เราเป็นแวมไพร์ Seemed peaceful and lost at the same time. It's locked.
นี่ยังไม่รู้เป็นหมอชื่ออะไรนะฮะเราขึ้นจากตรงนี้ไม่ได้เหรอไม่ได้อะ We may lack the resources, but we have some of the most brilliant minds in London. งั้นเดี๋ยวเราลองคุยกับส่วน4ก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็อาจจะจบคลิปเลยนะครับเพราะรู้สึกว่าใช้เวลามาพอสมควรแล้วเหมือนกัน God protect us. You've got a leech in the hospital. Yes, my hospital. My mission is to heal while you go about warring. You've set the table for a snake. I wonder why there's venom in your food. I'm growing tired of your song. You're a woodsman, McCallum, not a doctor. Return to your hunt. Remember, I've a good nose for machinations. I can flare the scent at a mile. You can't hide from the god. Leave him, Jonathan. This is sacred ground. Neutral territory. And I just had the carpet cleaned. By the sacred stole, this is very bad news. Bad news indeed. ไอ้นี่เป็นใครอีกล่ะเมื่อกี้นี้คุยกับส่วน4หน่อยนะ What happened? The hospital has been attacked. We have injured patients, at least one dead and several missing. This has spiraled out of control. Even the most infirm are asking to be allowed to return home. Hmm. กลัวจะเสียชื่อเสียงหรือยังไง Are you worried about the situation or your reputation? Now is not the time to think of oneself. Of course, you're right. But we cannot afford a public scandal. It would ruin us. We must restore order, and quickly. You mentioned the dead patient. Who is he? She, Jonathan. She was Miss Harriet Jones. I found her room like a slaughterhouse. Blood everywhere. The duty nurse is taking care of the mess. Very well. I'll help you. Jonathan, please. I can't rely on anyone else. And this concerns you as it involves vampires. Someone has taken advantage of our more liberal tendencies here. In what way? Jonathan, I may turn my head when you or her ladyship indulge, but I will not allow this place to become a nest for street feeders. Please then, tell me. Sean Hampton, the man we thought we'd saved at the docks. It seems he was infected after all. So Hampton became more beast than man. Exactly. And now Guard of Prewen suspects the hospital of vampire activity. Do you realize what that could mean for us? คนที่ช่วยมานะครับอาจจะไม่ได้กลายเป็นแวมไพร์อาจจะเป็นสเกลนะจะไม่โจมตีไม่ได้ทำผิดอะไรเลยก็ไม่ได้อีกเดี๋ยวเราจะปกป้องแล้วกัน Rest assured, I will protect you and your staff. McCallum is a fanatic. The guard will stop at nothing. You don't know what they're capable of, Jonathan. Very well. Since I brought Mr. Hampton here, I will put an end to this. โอเคครับเราต้องไปจัดการกับแฮมตันนะ Sean Hampton lives and breathes for the well-being of his flock. There's no other place he would go but the docks.
คือเขาต้องไปที่ท่าเรือแน่นะครับก็เดี๋ยวเราใช้เวลามาพอสมควรนะครับเดี๋ยวเราจบคลิปนี้ไว้ที่ตรงนี้แล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้ามาเดี๋ยวเราไปหาแฮมตันนะครับไปจัดการเรื่องนี้กันนะก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งนะครับเผื่อมีคลิปใหม่ๆมาเราจะได้ไม่พลาดกันสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ